Taho po, taho. Mamaya yung iba. Mainit-init pa yung taho kuya. Yes ma'am, kaluluto lang. Kaluluto lang. They just cook it now lang. Paso nga ako ma'am I eh. don't know what that means. Umaapoy pa. Sinabi namin, drink, I drink. Di sana ako magtitindi eh kaso. Sayang. Ah. No. Kasi kahapon ma'am, walang ano, yes. Walang tao. Yes ma'am, konti lang. Thank you po. Ako Yung pala, mga tulog pa. Lumabas sunset na hapon. Go Yuki. So you mix it and then... Isa pa po no? Isa pa. Mix it.